kav xeeb mloog mas zoo li sab nraum zoov nraud tus yuav quaj ua vig ua voog li cas los muaj, tus yuav los khwb kig kig kaug kaug los muaj li ntag. Tsis tag li ntawd, tseem hnov zoo li muaj ob tug sib ceg vig voog hais tias, Ua, ob lub dib no yog kuv ob lub os. Ob lub dib no kuv yeej raws los lawm ib hnub nkaus. Tooj Pov thiab Tub Kav Xeeb nkawd thiaj li taug kev tuaj ib hnub qaij nroos, lub hnub dai ncuv puag tim npoo ntuj lawm. Thaum ntawd nkawd thiaj li tuaj tshwm rau lawv ib lub vaj tsiaj yug nyuj yug twm. Tub Kav Xeeb thiaj li hais rau Tub Kav Xeeb tus txiv ntxawm Tooj Pov hais tias, Ob, txiv ntxawm Tooj Pov, wb tuaj ib hnub no es wb tuaj tshwm rau ntawm lawv lub vaj tsiaj no xwb, es ntawm lawv lub vaj tsiaj no rau tim dab laug lawv zos tshuav qhov deb os. Ob, me tub Kav Xeeb, wb twb rau siab kawg ua cas wb tuaj ib hnub no tseem tuaj txog ntawm lawv lub vaj tsiaj no thiab xwb. Tub Kav Xeeb, ntawm daim teb zaub nyuj no mus rau tim dab laug lawv zos tseem tshuav deb kawg thiab os, ntshe yuav mus li ib tav su thiaj li yuav mus txog. Txiv ntxawm Tooj Pov, yog tseem tshuav deb npaum li ko es twb yuav tsaus ntuj lawm, wb yuav ua cas wb thiaj li yuav mus txog? Tub Kav Xeeb, hmo no ces ntshe wb kawg thov lawv tsev so pw ntawm lawv teb nyuj no lawm xwb os. Ob, txiv ntxawm Tooj Pov, vaj tse fab nyog li no xwb ntshe tsis muaj neeg nyob lawm pob. Tej tsiaj tseem nyob nplawg ntub ntia li no xwb, twb tsim nyog hais tias lawv yuav tuaj nyob tu vaj tu tsev es zov tej tsiaj no, tab sis vim li cas ho tsis muaj ib tug neeg nyob li es vaj tse fab nyog xwb? Tub Kav Xeeb, tej zaum lawv tseem muaj hauj lwm lawm es lawv thiaj li tsis tau tuaj tu xwb os. Hmo no ces ntshe wb lam pw ntawm lawv cov tsev teb no xwb, tag kis wb mam li mus dua xwb lauj. Ab, txiv ntxawm Tooj Pov, kuv xav mas lawv tej tsev teb no fab nyog xwb, cia wb tsis txhob pw ntawm no ntshe yuav zoo dua, cia wb maj mam kav hmo mus kom txog lawm tim dab laug lawv zos xwb. Tub Kav Xeeb, kuv xav mas wb txiav txim siab pw ntawm lawv cov tsev teb no ib hmos, tag kis wb mam li mus dua xwb os. Txawm hais tias wb yuav kav hmo mus los yeej tau kawg, tiam sis wb mus txog tid nws yog ib tag hmo dua lawm, wb tsis pom qab yuav mus tsa lawv ntshe ho yam yuav nyuaj rau wb xwb os. Tub Kav Xeeb, koj tsis txhob xav dab tsi ntau, ntawm lawv cov tsev teb no los kuj tseem zoo zoo thiab ces cia hmo no wb pw ntawm no ib hmos tso, tag kis kaj ntug wb mam li mus dua. Ua, yog dab tsi os? Yog dab tsi os Tub Kav Xeeb, sim saib soj. Os, Tub Kav Xeeb, tsis muaj dab tsi thiab os, ceg ntoo poob xwb, ua li cas koj yuav ua rau kuv ceeb loj ua luaj li os? Os, yav niag ceg ntoo qhuav xwb los sav, ua li cas yuav ua rau kuv ceeb loj ua luaj li thiab os? Yav niag ceg ntoo qhuav xwb, tej zaum yog ntoo qhuav qhuav es cua hlob nws zeg nws thiaj li poob los xwb os. Mus, wb mus lawm tom Hmoob tsev tod seb puas zoo pw os. Tub Kav Xeeb, lawv lub tsev teb no lawv muab qhov rooj kaw khov kho lawm, ntshe wb yuav qhib tsis tau mus pw rau hauv os. Hmo no ces ntshe wb kawg pw rau hauv lawv lub txhab no lawm xwb lauj Tub Kav Xeeb. Ua li ntawd txiv ntxawm Tooj Pov, tej tsev no los fab nyog xwb, ntshai tsam muaj kab muaj ntsaum thiab ces cia wb mus pw rau saum lawv lub txhab saud os. Tub Kav Xeeb, muab koj lub hnab txo cia es koj mus lob ib qho taws los rau wb tsauv, tsam ib pliag tsaus ntuj ces wb ho tsis pom kev thiab. Aw, ua li ntawd txiv ntxawm Tooj Pov. Thaum tsaus ntuj hmo ntawd yog ib hmos uas nraim hli kawg nkaus li thiab lub ntuj tsaus nti npaum nkaus li laug cam npog qhov muag xwb ntag. Thaum tsaus ntuj, Tub Kav Xeeb thiab Tooj Pov nkawd tseem tab tom zaum nte taws. Thaum ntawd txawm muaj ib tug tsiaj txawv txawv quaj txaus ntshai kawg li. Tub Kav Xeeb thiaj li hais rau Tub Kav Xeeb tus txiv ntxawm Tooj Pov hais tias, Txiv ntxawm Tooj Pov, koj puas hnov dab tsi quaj cas yuav txaus ntshai luaj li os? Hnov los mas me tub Kav Xeeb, nyob hav zoov hav tsuag li no ces muaj tsiaj nruab nrag ntau tsav ntau yam es thiaj quaj ntau lub suab xwb os, nyaj yuav tsis muaj dab tsi os. Yog kawg los mas txiv ntxawm Tooj Pov, tiam sis ua cas yuav txawj mus quaj tau txias siab tag npaum li no li os? Tub Kav Xeeb, yog hais tias koj tsis tshua tau luag no, sub tes sub taw kom sov tsuag tsuag es wb yuav mus pw os, tsam ib pliag ho lig lawm. Ua, ib tug dab tsi khiav rau tod los, ho ib tug nkag nkag rau pem los txiv ntxawm Tooj Pov? Tub Kav Xeeb, koj pom dab tsi os? Twb tsis muaj dab tsi li ne, ua cas koj lam tau los hais li? Txiv ntxawm Tooj Pov, zoo nkaus li kuv yeej pom dab tsi tiag tiag li os, ib tug dhia dhia rau tod lawm, ho ib tug ho nkag nkag rau pem lawm os. Tub Kav Xeeb, lig lawm thiab ces koj tos kuv taws ib qho tsau es wb mam li mus pw os. Ua, ib tug dab tsi nyob ntawd thiab os? Nyob qhov twg na me tub Kav Xeeb? Twb tsis pom dab tsi li ne, ntshe koj qhov muag txaij xwb pob. Kuv yeej pom tiag tiag li hos txiv ntxawm Tooj Pov. Tub Kav Xeeb, tsis muaj dab tsi os, lig lawm ces wb kav tsij mus pw os. Aw, ua li ntawd txiv ntxawm Tooj Pov. Thaum Tub Kav Xeeb thiab Tooj Pov nkawd mus pw ntsiag zog lawm, tej me noog taum txuas paj pwg lwg quaj zom zaws puag tim ntug teb tuaj. Thaum ntawd Tooj Pov twb tsaug zog lawm, tsuas tshuav Tub Kav Xeeb ib leeg tsis tau luag pw tsis tsaug zog kiag li. Thaum ntawd Tub Kav Xeeb txawm hnov ua vij ua vooj qeej nruas nrov nroo ntws tom lub niag tsev teb tod tuaj. Ua, yog dab tsi cas yuav ua nrov nqaj to tom lub niag tsev tod tuaj li os? Twb nrov npaum li ntawd los ua li cas txiv ntxawm Tooj Pov yuav tsis hnov kiag li lauj? Txawm nrov ua vij vooj npaum li ntawd los Tooj Pov yeej tsis hnov kiag li. Tub Kav Xeeb thiaj ua siab qi muag twb ywm xwb. Ces Tub Kav Xeeb txawm hnov zoo li ib tug niag los kiag ntawm rooj txhab los khawb kig kig kaug kaug ntag. Ua, yog dab tsi os, cas zoo li yuav nce los saum txhab no li los? Ab, cas txiv ntxawm Tooj Pov yuav tsaug zog luaj li es yuav tsis hnov kiag li lauj? Tub Kav Xeeb mloog mas zoo li sab nraum zoov nraud tus yuav quaj ua vij ua vooj li cas los muaj, tus yuav los khawb kig kig kaug kaug los muaj li ntag. Tsis tag li ntawd, tseem hnov zoo li muaj ob tug sib ceg vij vooj hais tias, Ua, ob lub dib no yog kuv ob lub os. Ob lub dib no kuv yeej raws los lawm ib hnub nkaus, ob lub no kuv xub hom lawm lauj. Tsis tag li ntawd, Tub Kav Xeeb tseem hnov zoo li muaj ib tug niag nkag ua rhij rhij rhuaj rhuaj ces txawm los kiag ntawm rooj txhab thiab ntag. Ces txawm hnov zoo nkaus li los sib ceg ua vij ua voog, sib ntaus quaj txij txej ntawm rooj txhab thiab ntag. Thaum ntawd txiv ntxawm Tooj Pov thiaj li hnov dheev los thiab, nws thiaj li maj mam sawv tsees los, muab kiag nws ob sab tes coj mus npuaj qab txhab ob peb teg nrov pig poog ntag. Thaum ntawd txiv ntxawm Tooj Pov thiaj li hais tias, Dab muaj dab kab, neej muaj neej kev, cia nyias mus nyias. Wb tsuas dua kev los txog ntawm no tsaus ntuj lawm, wb tsuas thov lub chaw pw chaw so xwb, wb tsis tau los thab plaub thab ntug. Neej muaj neej kab, dab muaj dab kev, nyias mus nyias nawb. Thaum Tooj Pov hais li ntawd tag nrho, Tooj Pov thiaj li txhos caug kiag thov xeeb teb xeeb chaw, thov pog thov yawg kom lawv los tsom kwm Pov Hwm, Tub Kav Xeeb thiab Tooj Pov nkawd, kom nkawd noj qab nyob zoo, tsis txhob muaj dab txeej dab qus los thab los hem, los ua tej yam tsis zoo rau nkawd, kom txav deb nrug dav ntawm nkawd mus no. Thaum Tooj Pov thov xeeb teb xeeb chaw tag nrho, ces thiaj hnov ib lub suab nrov poog nraum zoov tuaj kiag ntag. Thaum lub suab ntawd nrov ntsiag zog, ces lub ntiaj teb thiaj li ntsiag to. Hnov me suab taus txuas quaj sib nrhav puag tim tej ntug teb tuaj lawm xwb. Tooj Pov thiaj li hais rau Tub Kav Xeeb hais tias, Tub Kav Xeeb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm os, koj tsis txhob ntshai os. Ua li os txiv ntxawm Tooj Pov, tab sis hmo no wb tsis txhob tsaug zog kiag li nawb. Ua li os Tub Kav Xeeb, hmo no cia wb ob leeg txhob tsaug zog es wb nyob ib hmos kom kaj ntug, tag kis wb mam li mus tim dab laug lawv zos. Ces hmo ntawd Tub Kav Xeeb thiab Tooj Pov nkawd thiaj nyob ib hmos kaj ntug, ntsiag to, kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Tub Kav Xeeb thiab Tooj Pov nkawd thiaj li tuaj ib tav su dua lub hnub qaij nroos, nkawd mam li tuaj tshwm rau Hmoob ib lub zos. Hnov qaib npua nyuj twm quaj nroo nrooj lawm ntag. Tiam sis thaum nkawd tuaj txog ntawm Hmoob lub zos no, muaj qee yam txawv heev. Thaum Tub Kav Xeeb thiab Tooj Pov nkawd tuaj txog rau tom ntug zos xwb, nkawd twb pom ib co Hmoob xyov yog lawv ua dab tsi, cas qeej nruas yuav nrov nroo nrooj xwb ntag. Tub Kav Xeeb thiaj li hais rau txiv ntxawm Tooj Pov hais tias, Ob, txiv ntxawm Tooj Pov, lub zos no puas yog zos Tiaj Nqeeb os? Ua li cas lawv yuav ua vig ua voog qeej nruas nrov nroo nrooj li? Yog kawg os me tub Kav Xeeb, lub zos no ces txawm yog dab laug lub zos Tiaj Nqeeb ntag. Ho qhov lawv ua vig ua voog qeej nruas nrov nroo nrooj ntawd ntshe yog muaj neeg nyob tsis zoo lawm ntag pob. Txiv ntxawm Tooj Pov, dab laug lawv lub tsev nyob rau qhov twg los? Yog wb yuav mus no rau nrad los wb yuav mus kiag tom qhov lawv ua hauj lwm tod? Me tub Kav Xeeb, mus kiag tom qhov lawv ua hauj lwm tod ntag hos. Dhau ntawd lawm pem ntej ces mam li lem kiag rau sab xis lawm xwb os. Ua li ntawd thiab ntag txiv ntxawm Tooj Pov, es wb txawm yuav mus kiag pem qhov lawv ua vig ua voog pem kiag ntag los? Yog lawm os me tub Kav Xeeb, lawv ua lawv hauj lwm, yus mus yus tsuag tsuag xwb nyaj yuav tsis muaj dab tsi os. Me tub Kav Xeeb, wb twb tuaj txog lawm ces kav tsij mus tsuag tsuag, nag hmo wb twb tsis tau pw li, sab sab lawm wb yuav mus so, es ib chim tsaus ntuj wb thiaj li yuav tau mus laij ua si os. Thaum txiv ntxawm Tooj Pov hais li ntawd tag nrho, ces txiv ntxawm Tooj Pov txawm ua ntej loo lawm ntag. Ces tub Kav Xeeb thiaj li plawv qab loo mus thiab. Thaum ntawd tub Kav Xeeb thiaj li tig loo mus ntsia niag tug uas lawv nyob tshwm tshav. Nws txawm tig loo los ntsia tub Kav Xeeb, ua rau tub Kav Xeeb ceeb ib plhaw loj kawg nkaus li. Ces nws thiaj dhia ua ntej loo cia txiv ntxawm Tooj Pov mam li lawv qab. Thaum tsaus ntuj nyob rau hmo ntawd, tub Kav Xeeb thiab Tooj Pov nkawd thiaj li tau mus nrog dab laug lawv cov ntxhais nyob rau hauv lub zos Tiaj Nqeeb hais lus ua si. Cov ntxhais nyob rau hauv lub zos no los kuj yog ntxim hlub ntxim nyiam kawg nkaus li thiab. Ho nyob li ntawm Tooj Pov kuj tau mus tham dab laug Nchaiv Yaj tus ntxhais Paj Ntaub li siab xav lawm thiab. Paj Ntaub, kuv tuaj zaum no tsis yog kuv lam tuaj nrog koj hais lus ua si. Yog hais tias koj yeej nyiam thiab hlub kuv tiag no, kuv yuav coj koj mus ua kuv poj kuv sev ntag nawb. Tij laug Tooj Pov, ntshai koj lam dag kom kuv muaj siab xwb os. Yog hais tias koj yeej hais tiag ces koj coj los kuv yeej nrog koj mus los mas. Paj Ntaub, kuv tsis yog lam tso dag koj ua si hos. Kuv poj niam los twb muab kuv tso tseg nrog rau ob tug me nyuam thiab, es koj puas yuav kam mus hlub peb cov txiv tub na los? Tij laug Tooj Pov, ntshai koj lam hais lus tso dag xwb os. Yog hais tias koj yeej hlub kuv tiag thiab no, kuv los yeej txaus siab mus hlub koj nrog rau koj ob tug me nyuam tib si nawb los. Paj Ntaub, yog muaj tiag li koj hais no, hmo no wb nyob kom kaj ntug kiag ntag nawb. Ces nyob rau hmo ntawd, Tooj Pov thiab Paj Ntaub nkawd yeej sib tham muaj siab kawg nkaus li. Ces hmo ntawd Tooj Pov thiab Paj Ntaub nkawd txawm nyob ib hmos kaj ntug tsis nco qab txog Tub Kav Xeeb kiag li lawm. Ho nyob li ntawm Tub Kav Xeeb, ces nws kuj mus nrog cov ntxhais hauv zos hais lus ua si li ib nyuag tag hmo thiab. Tiam sis nyob li ntawm Tub Kav Xeeb tus hluas nkauj, ces kuj tsis tshua nyiam Tub Kav Xeeb pes tsawg. Nkawd nyob sib tham hais lus ua si li ib nyuag chim xwb, thaum ntawd ces txawm hnov qaib quaj zoj zaws aub tom nroo nrooj ntag. Thaum ntawd Tub Kav Xeeb tus hluas nkauj thiaj li hais rau Tub Kav Xeeb hais tias, Tub Kav Xeeb, wb twb nyob lig lawm thiab ces koj rov qab mus lawm nram txiv ntxawm lawm nawb. Es yog hais tias koj muaj siab tiag no, lwm hmo wb mam li rov qab nyob hais lus ua si dua. Aw, ua li ntawd Nkauj Mim, pw zoo koj nawb, koj mus pw ua ntej kuv mam li mus. Ua li ntawd nawb Tub Kav Xeeb, ces mam li mus zoo koj. cas txiv ntxawm Tooj Pov yuav mus ntev ua luaj tsis txawj los kiag li os? Ces Tub Kav Xeeb thiaj li ua siab ntev nyob tos Tooj Pov li ib nyuag pliag. Thaum ntawd ces hnov aub tsem zom zaws, qab zej hauv zos npaum nkaus li muaj ib tug niag dab tsi ntag, ua rau Tub Kav Xeeb yeej tsis tau luag kiag li lawm, los yeej tsis pom Tooj Pov los kiag li. Thaum ntawd Tub Kav Xeeb thiaj li txiav txim siab hais tias, Ab, cas txiv ntxawm Tooj Pov yuav tsis txawj los kiag li os? Ntshe kuv yuav mus ua ntej lawm nrad, ib pliag nws mam li lawv qab los xwb lauj. Tub Kav Xeeb thiaj li sawv tsees los mus tsev ua ntej ntag. Thaum nws los txog tom ntej no, nyob rau ntawm lawv ib lub qab txhab, nws txawm hnov ua nyig nyig nkaug nkaug, nws thiaj li tig loo mus ntsia. Ua dab tuag lawm!